Oye, Memo, cuando freno mi carro suena muy feo. ¿Qué puede ser? Pueden ser varias cosas. La mayoría de las veces solamente es que necesitas un cambio de balatas, porque las balatas, que por cierto, nosotros manejamos Brembo, son de las mejores, pero las balatas tienen algo que se llama un testigo, que es literalmente una laminita que está diseñada para empezar a raspar con el rotor cuando la balata ya se está desgastando. Entonces va a empezar a hacer ese ruido que es adrede. Lo malo es que hay muchas personas que lo ignoran y le siguen. Espero que ese no sea tu caso, espero que sí lo estés tomando en serio. Pero el tema es que si lo ignoras, esa balata se va a seguir desgastando, se va a desgastar el testigo y vas a empezar a maltratar el rotor de los frenos. Así que es por eso que si tus frenos suenan feo, lo primero que tienes que hacer es ir con tu mecánico de confianza, decirle que lo revise, y una vez que ya tengan el diagnóstico, ahora sí vienes con nosotros acá a Treviño Refacciones para conseguir las balatas que necesita tu carro. Y acuérdate, Brembo son de las mejores, con esas no falles. Así que si tienes algo interesante, déjalo abajo en los comentarios. También te invito a que visites nuestra página de internet, que veas nuestro folleto promocional y que nos sigas en todas las redes sociales. Y acuérdate que aquí en Treviño Refacciones tenemos todo para tu auto en un solo lugar.